rioke iriria gatigati wikariguri iria bantabatinu Boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo gwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale au watagete ni gukwaya nyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na Boigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire biashara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangane duka ya Safaricom Boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simu gwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Wait. Well, yo. Yo. Well, yo. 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 Wait, yo. Yo. Kichwa nchicho wa mambo yako bwana. Najma. Oa. Oa Najma. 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 Oe. Abusina mega umekufa geto. Acha michezo yenu ya kufia geto. Najma. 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 Yeah. Najma. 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 Weru bya mwanchwa omo ligara chinsa ninya chia bon marogoba ke ne kionga chinsa nya senjera wekirano nje ni gongor kwaro ni ototo nyangiri kuransa memeyerio ni go to kubatra nere Wilson Makoli litangan kima ya negatiana kwa liganili SM magoroba yalero ngo chande twende sabali twali guchi ekeraso kagenda nkaigunga onyoranie na bamura bako bechi pigipigi bako agachesheti kwaye omujumbe omokoro yuboigo renge omosubati omotangani gosoime bunge kurwa orgongo rwa gusimo subati Catherine Nyamato kogenderera korerwa cyandike timbwati nyombe singora timbwati icho timbwati kende gyose hakincyandikete timbwati singora nyora getanda timbwati yamate yamokuru wa jinse mochia chirichiro kubolia wosirwa kubwatakana no mugaga bwengeyo kurwara tanki kubagorora tore tangenia babeke gati aliye konya bana tari boy mujumbe webunge ya kitudo cha South omoskando nikabagendi kogendera netaro ya magendro ime ye bunge yo Manjumo ligerali magiga yomo jumbe omotangani omosubati kurorongorwa gusigo siria ugima bwa lituko ligoro nigo ya mateyae lituko lialo ya nyakabange kwerera bwikiranwe kikirite ogosira kwae naboigo nigo abange bagente tumachingora gochia ase ya matejo abairi naboigo abasani mulikito Polikapokara nigekarana ase omochi bomosubati omosike Catherine Mora Nyamato nagotwale ndio roboti rokobwatia yagusira Catherine Nyamato igakonyorekana mono ko musubatu motangani kurwa sirongo rwa gusina neme ya county Nyamira wachorwa ko mubunge bene yani nominated member for parliament asabira somustari obusyo
kurwanirira ubwene bw'umwana nyaruka nabo gukugikira chisegi chegenka otosomiri ng'ana kitubwenerete korenda chinke chitu na kitubwenerete gokora amagenderero mong'ina ekero twankomoboreri chikura ekero arenge koba atari koira akonyora ntung'ani gotogenderete korera niga arenge gototinya amari goteba ng'a abachenti bane takorera ekiagera tokomanya emibango ya Nyasaye igo twasiririe etaya omong'ina orenge bobwanchani bwogokumia ngoikage gasenke yae ase tokumira namo n'abamataba iga bagendete koba bagwetumatera kubwatekanamo n'amakweli yaiga musia bano ayo anyarete koba gakomonyora rituko rya igoro ntwabangete esabari twari gochisa 8 agantuma nkaching'eni nkareta nkachisibi nkachiterekaga ntetia ndaika keroka ngochande twende esabari twari gochi ekero asoka agenda nkaigung'a onyoranie n'abamura bako b'echipigipigi bakwagacha esheti kwaye ngacha kanyora omong'ina ogochaga iga bari ne driver omong'ina agasoa nyumba akaenda akanyu chikonini ekero anyu chikonini asoka gocha isiko atagete kogenda polisi agasoa egari yaeme akaba omnori oturungana chinguru chikamoerera itageka iga nkaransete nari nkonyora ambulance ere geita ngasinyurende ng'aki yaba. Mimi ndo nampikia chakula na kila kitu mpaka kwa shamba mimi ndo nasimamia pia. Wakaniambia pole basi mama ametuacha. Nilichanganyikiwa, sikujua nitafanya nini juu hatukuwa tumefika hata kuambia watoto wake kama ni mgonjwa. Juu ni kitu ilikuwa ya haraka haraka, haikuchukua hata 30 minutes. Mama akaaga hivyo, nikakimbia kuona kweli mama ameenda. Aliniacha tu hivyo. Yeye ndo ambulela yetu hapa. Kila kitu ni yeye. Sijui itakuwaje, labda Mungu ndiye. Yamati yigani kujagendera ko bagekwerera obwanchani na nene nyagusira bwate gucyasa abantu bonsi asabete kyorokerere kiya gucyase abangina nabo igo agasira cyamate kiri kitari kwenyara abiga bakorokya omubweka nobo hagekorana nigo babere bagokora emirimo nenyagusira igo tore no gukumya konene ekiagera omong'ina oyo gatobogoreti singo mata cia begete bwoya atugete igato tugete otorendeire abana babyukire bona gonsinyire bunanche ng'akingocha koba ekiagera gandangeri korubone konya natigire gasi ginesi nachire enachete kumirana na makweli yo mong'ina nche bona gonkumetie Catherine niga turikira abana bange Catherine niga rusi abantu inse Catherine n'omuntu omoronge kwetania uchiyo yo minomo iboire komo ende bono chusi agacha naria usega chitokungakiro kweli agacha ngante ngekyo enderete nere kere na igure bobi ngwa kire sina mutebye ninyugete ote bagendo gure rwa mario okolekyo ende lakini negende no maena bono tutire timaiti muntu ndakire sima komote ya na igure onekero na igwete uno mong'ina okure agitwasiririe taya ya West Mogirango gakikamoranje ngoira ribageri ngwakera abantu banyamoto bonse pore nyamire ngima na Kenya aturarire buyo mong'ina no mweli oye nigo eng'ananye chindemero yagendera ko bagekugikirigwa eyo yagendera ko baikoreto botutukano na nene kurwase orogongoro iga rwaburabu muntu rubageri 15 oegwe kioski butuko bagacha butuko mambi gochikubuka kwanye bioski bire bakabona yekira mane bako invest mane y'abantu bagocha saburi mu bwo muntu bore siduka bagacha mutu yaye aniresa ndantiri tonyoro mwerekeo gichauria igoto what I mean town planning ebengiya amasingira abamaya chipara chisikwa sija mane chipara asikwe ngo sabana ki serikali yito tubwatesie amana to yakore once and once for Ginko reporteri gitaseni kya wanchete kya gatembe kuruge Gaston Semechiga chia kijauri ebyo gotoka emeye wadi ya Nyansiongo ebunge ne yaburabu county ne ya Nyamira inche gonguru kwa Polycarp okara na omo senator we county ya Kisii omo sike Richard Mumaima Onyonga nigo anyarka bago tuma ngora ya bene gochiase ya mateba ide namba sani ebo mosike Catherine Muranya mato esamoto gya huna oyo mobo sewale mugitie gitambukiro yokorigia ekero kie chikura gosigyo kwosoa ase siasa egendo getarenge raisigo ase abasubati dona takakurwa amagombane gochieso mungino sireto mungina Catherine Nyamato bali bamenyete siasa yaye gale kurukwa ekareni
esinche omongino oli omwaka nyamato gale ngomusandi omwaka omikone family yetu myaka mingi kyara no balengese serikali bakolere gasi amo bagasomamo omongino oyo n'omuntu gwerwete akole gasi kaleta maskani ese oborayi bwabusi onye kinginyoli tubuya uko wata wange nanga anga batatu omongino bosando omongino bomanga omongino Catherine Nyamato na ubalenge chipayonea na ubalenga bange na ngakirikale njalenge fashionable for umuswadi gotenda batanga nkuli yali chikura ngo senko ndara chikirikiro. So I hope minto that into jotomo anywhere tomo amaskani aye ande bya ongo bolya banasiasa babusi na banyamiro nyo bunyalekana bayiche toko omungino yokyagero yo nomungino wa maskani sana ande karama matanga yakoba tuhakikishe nga tuamweniruya ande make sure that omonene amusisinie tumusabire tusabira abana baye ne family yaye so that yasamu chingageche chomwanchwa omo rigereri nikaboigo mosenata we county Nyamira omo sike Erikio Kongo mugeni neranyara kaba gotoma engora yaye guchiase ya matabere na basani aba omo sike Catherine Mura Nyamato atanya kaba gotaba buna nigo arenge kyorokerie kiya kuwa mono ase oborai ime yense ya Kenya. Nenche uno mosenata we county Nyamira Kongo omugeni onkoreri bageri korwengora Ochese familia na bantu be county ya Nyamira aso kumusiria omongena Catherine Nyamato oyo na manyereze myake menge ulengo musani one ulengo mumenyi we county ya Nyamira na Borabu. Catherine Nyamato no mongena obete mutangani ko bomorai uno mongena kurwese county ya Nyamira endo lenge omonto bwanchete abantu baito borogongorwa usi Segonkuru ngora nene sana na pole kwa niaba yangu na kwa familia uchese familia ya omongena Catherine Nyamato na gusaba no monene Nyasaye anyale kwa familia engora asijinga keji choboko twensi ntobe amo ne familia eso kubwatira na asijinga keji choboko pole sana ase familia Catherine Nyamato. Na mwancho muligereri omo jumbe we bunge ya Kitutu Chache South omo sike Anthony Kibagendi aseri tukulia kabiri kubwatania iganyara kaba gakwendera netaro ya magendero ime bunge yu ya Kitutu Chache South tanya kaba gotalda skuru au na boigo kotema komanyama kongo au libagwetira na boigo niko musike Kibagendi ali ira yogo chikwana kabana ngwikirani ali chira yedete abamenyi be bunge yu ya Kitutu Chache South. Imeye bunge ya Kitutu Chache South kutoka imeye county ya Kisii nigo mujumbe borogongoru mheshimiwa Anthony Kibagendi agenderete gutarira chiskuru na kumanyobole meru ilio kwenekya nga aborokigwa nkonyora bale chinga kichingororo asa masomabo na gokora buya ase chisemi abana ga the population is so big, so we think we'll be having a tank kuba godratore Tanzania babeke gati aliye konya abana tadi boy Traba health officers batebire lazima esuru yetu are modern toilet na inche ko batebina abana bagosieke esuru yiga we will have a contractor achega arosi toilet ya basbati ne tiaba mura tutu are fresh toilet maiga jugutarira chiskuru ao imeye bunge yo igobona enekeria abaiboli gochikonyoro bolendi boisaine ase binyoro chinga kibona ateba nikagendete kwagacha chinyomba cy'abanyanyimbo ebo barachikoreta anene obolendi goikase binyoro no gusiria ebikora byobusalia. We have also tried to build again the record of police station. Tugwate police station na agacha agarinya tieko tugwate police station yende na agacha nyanya oniga through the help of the chief Banyakoe na Banyakoe market through my sister Emily Nabaraibande. They have identified land where we are going to build a police station. The whole of this area. Gukwana ekerekyo omugambi we location ya Boge Kanyusia Wilbur Sumbaba nigabaka gukurira abaiboli bali bagutiga abana babase chinka batari kogenda se giskuru
asatebanga ngochikoine kia barenga abiburi abwe banyorire egesusuro. Kwa primary section na junior na secondary tuko nyuma yenu. Kama kuna mtoto ako nyumbani atunafukuzwa shule, unaenda unakaa unaanza jikonda, tuko nyuma yako tunakujia. Komenta najwe asogotarira epara ya Musocho Matieko yabirege koreta liberera rinene anene asobosombi. Nigo mubunge Anthony Kibagendi abakawa kere koko omuske Dr. Fred Matiangi sokorwanirira kirogo cy'uburai bwense aso mwaka w'ikiri 2022 aseboigo abagakubulia abana inchi banyarako baba kumubwatesia. Wakati wako kwa hiyo serikali ni miaka 2. Wewe jipange kama rais wa nchi hii miaka 2, fanya ile kazi unaweza, na pia masanduku yako na bagi zako uwe tayari uende nyumbani. Kuripotire kitasenikia obwanche tekia gatembe kuroiga asebunge ya Kitutu Chache South igotoka imeje county ya Kisii leterana igongoro kwa Dipon Asanya Mwanjumurigiria baraibe kanisa ya Adventista kurwa South Kenya Conference bakubwatarane kiombe gia Faith in Action lituko lia lero nigo banyarkaba abagokora etaro na kukwana chingwana amo yanani mono igoro yokurwania chisegi chigenga nigo abaraya bwasobwamo banyarkaba abakobolie kanisa gotakira na kobeka gosina kubaso mustari bosyo ilikwane kebana chisegi chigenga ngokorwa chire gosenkurwa ni guchire boikiranu na gokorwa kurwa ase ebinyoro. Pastor Magutu Charles naende onarengo mwarigania ase station yari ondonga iyo ebikundi ebibiachire ao korwa bisi na bali batenererete obwene bwa mwanya bantu nego kirimono kiagera mangana kwanirwa manene enchi elibono ndinaryo ndiringa ntorigokira anymore ikanisa nebwateri bagari nene yokwegerera mangana y'obwene bwa mwanya bantu ikiagera nguikirira abantu abange nakigekwera twatebirenga gwitira sabarai aba twarosiri bono chi champions banyare ko bakwenda isiko gari ase chi station chiabo ase chi district chiabo bagendera ko sambaza mangana aya. Tuna ushirikiano, kuna kundi la Faith to Action Network ambalo limefadhili mradi huu na pia kanisa la Waadventista, na tumekuwa na mahusiano mazuri kwa sababu yale tunayo yafundisha ya heshima. Na inda abantu bandi ko bakiretekiri bandi nabo bako barepu timbali gukwana na abandi bakorerwa mangana makongo batari gukwana bono tware kwegera ninga ense yaito ya Kenya nebwata amachiko akwegerera obwene bwa abangina abana nonya nabagaka bali bakunererirwa ase bintu binde byonse igogo twari gusaba Nyasaye itato konya kero yoma in case of anything kobwate ekesi omwana wabeire rebudi ose ebe no mugaka nonya nabagaka nko babari rebudi nonya nabangina tagukira mobise mwegerere family onye gente kikyabase family tigagesoke isiko kemanye na mwancho muligere ya mate yo mugaka wiso no mugendi korwa ase kenyorogia chirichiro kie eyue gotoka se ward yebeno ebunge ya Nyaribari Chache county ya Kisii nigaya sakiri na kobolia abakonyi kubwatakana amono burwire ho mugaka oyo serieta Wilson mugendi uyonya kobaga korwara ase emyaka ebire bono kolengana barabo nigo batabna okorwara kwaye nigo kwaretre bure meru bonne ase ya mate yo nago tumemurikito Gabriel Nyakunde emate eyemu kurwanse kenyorogia chirichiro ekigego toka se wodi yebino ebunge Nyaribari Chache county ya Kisii nigo besokire na kugania ogosira kubwatikana no mugaka wenka eyo kunyara kurwara amagoro emyaka ebiri yetire Yeta Wilson Murwani na warte na chibugite ngoro kwa na ngichi gasya mugundo tugere munga chigogoka
ngasoka ing'antare gũcingũkora egasumbua ikamatari nkauma amagũrũ tayo gaira ngacoa nyũmba ngachaka kũrwara igũrũ nigo boigoberera enchera abanyarire gwetanana ase chinyagitari asibo ikeraboniga mugako yoiga ataranyara kubwena tukamuira general no yote ba 2 weeks yetu abere to mutinyu mugima tukacandika kuri kibase jiko mu rusioro nandi mama gachaga kwa na mamekera kwa nandi tukamuira oasis tukamurusi oasis tari go change tukamuira tenwe gina ruete makegapi bona butage to bokonyira nigo murugi oye akwanira emichando agendere gwetera kurwa mugako ye achaka kurwara kono nabanjandite ngobogori ukoimukie nyore tari egente kanga njandikete abonko bebo ko nigo boigo bamentana gotobuna nigo tabwati kende gyonsi eke baranyare gutumeka aseba tumikire enibo enyinge gochia ase chinyagitari konda chiabo banyore ndagera bakonyara kurira kinwa munene ndugu yarwarite gaiga mundi tayo gosokana no yo mwegoro mungino kire gento nero gokora nero kumushigulikira kirega musono nunga Joshua mugambye kiryo sub location mwakwega mugende obero kurwara ase myaka ebere yaelire familia atemere kumurwanira kuligino ane bitokyo kumwere chinyagitari yao lakini ndoje ngabaere n'umuchi bwato butaka bokongo bonene kabisa na nyumba teyo bago ase bamenye ase baganiriye obokonyi kurwa ase abarayi naboigo abasamaria baya abo barabakwere amabebe nyarma amtmoin kanye nyara bachumbe nyare onde bwensi hakimo kanye mugako na chandike timbwati nyombe singora timbwati icho timbwati kende gyos hakinchandikete timbwati singora na nyore getanda timbwati baba isimi go baito mesimi wa Steve Alika mesimi wa Chanda onye simbarati na muko tokonya na mubwato gwese yogo konya na muko tokonya na ndini maitenga mangana atarawa ikera lakini gwakere TV ya tembe television ngambiye mono gekwara mangana abona abaikire tokonya gaki kingo reporteria igataseni wanjite kyande gikomike gitembe kurwa sebunge nyaribari chache county ya Kisii chinguru kwa Nyakundi Gabriel kiombe kama gatabuna Mau Original Trust gose abale ochinderia chiri chia bali bagotabagana barwanirete obosi bali bwensi ya Kenya nigabasokire na kuboli kubwatirani wabokirano ase eganga iyo kwera ni bintu biri byonsi byenda ko bayikirwa n'abasongo chingaki barenge imensi ya Kenya chingaki chese gicho kurwanira obosi bali bwensi ya Kenya muri gito fatika rigisemba namange Ekihombe ekyo kia Mau Original Trust bakoragwa n'umunyakirogobo korwase county ya Nyamira asirieta rejogo chaberige chiko nigo batebiribuna Mau Original Trust nigo barache kubwatirana na serikali enene naboigo area ye county asokurubura chinsemo chiria cyasaretiwe no mokoroni ekero bare kurwanirira obosibore bwense naboigo gochiroseria environment yaito jasali tukuna basongo ase munabono historical sites munabono manga historical sites igali se twakanyolira amabwaga alenga manene lakini bono iga asireta mache ga kaugete abuno toko tema tokore gento okoroka revival or rehabilitation asa yera ne back to normal elinde ensi yaito tonyare gokore gento okoroka climate action yani climate yasalikire lakini bono we are doing climate action to rehabilitate the environment ever habitable for people to live in Kukwana kurase chiro ya tinga egotoka ewodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirango nigo batebire eserekari yense ya Bongereza nigo barachie koirania okoboko gochase chiamate chiria abanjo babo basireti amagimabo na koirania biria byonsi bairete gocha asense ya Kenya na nigo bono baganirie abantu abange kogenderera kwerikia ase kiombe ekiga na kwegwa chikadi tukaurwe binte vinga abantu bakachandwa abantu abangi lakini akari musonga seliwa wono ikirenga kingo ngotai bwale nere bwanjire kwakana asa abantu balia tuwa umerita ya Kenya oroje megondo gelire paka jisi state chirugoro ngaba irite megondo yaito yonse wono nakitolierere njara tobone serikali eyetagete korwa y'abasongo kibese kigocha Kenya asa abayiboli baito kisokoro cheito chiarwanetiwe chikaurwe bintu onyo motubo tenyo karegali
Britain museum uikecheretu abagocha koretu amatima iretu uikaiche chinsara chia iretu kabekwororo chonse nabachikoirani igotari besa chioka toko ba compensated everything keregento nomboro besi bya maoko nga we have compensated Kenyans birecha byabo ntubwati na intubwati birecha byabo ayaiga nigo arachie gokoreka maiga yense yo ya Bongereza kubugwa ekina buna bakwerera no trust yechete ebyombe nebinge byalengi binde mbiro bikoro kunga Mau governing council Mau veterans Mau what lakini original trust the founder Dr. Ngacha Karani iga koleta a lot of research yachete pake museum ya Britain abubalenge abakoloni baito akagenda agachiko find out nga yebintu byaitu byalenge korusi bugana abasongo byachete igo conversation nali achagete binebyo ekirabwa ekamanya konyorekana nga ekere bako compensate bagasa kuligerelinga kichinse chinde ba compensate bakarealize nga compensation yego koru kero omuntu omenyete seriro beria machayo esabanta abu baitereta manyinga kuikabe compensated Kingo reporter Gatembe kurase chiro eyeiga yatinga egotoka ewodi ya Busamaro West Mugirango county ya Nyamira Njefatgad Hisemba na mwanjo muligali gokorera nigo mosana tamachale kurase county ya Kisii omuskesi okenyuri anyeni anyagobaga ukwanira omorobelyo yabwa maro karalio yensengima uyoganda takwanekwa ase mochibo saka ime yense ya Japani muskesi nigayaraire buna nigo ense ya Kenya bwento kobekomokia elikone kia buna nko yaoniere boikirano ase chinse chechiko na kubwa mono amoro karalio ankabna ayora chikwareganegwa omwaka wechiri bubere na 30. Mr. Speaker, sir, World Expo 2025 is currently underway in Osaka, Kansai, Japan, under the theme Designing Future Society of Our Lives. It actually runs from 13th of April to 13th of October 2025, featuring 158 countries, 7 international organizations, and millions of global attendees. Kenya is proud to be among the participating nations. By the end of June 2025, over 700,000 visitors had toured Kenya's pavilion, including Princess Aiko, the eldest daughter of Japan's Emperor and Empress. While Kenya's presence was commendable, more can be done. Notably, Keproba must be adequately funded to ensure Kenya secures independent pavilions in future expos. Unlike Kenya, countries such as Egypt, Angola, and Mozambique had standalone pavilions, allowing them greater freedom to tell their national stories. At the Kenya-Japan High-Level Business Forum, it was noted that the current trade imbalance, which is on a ratio of 1 to 18 in favor of Japan, needs to be addressed. A major obstacle to agricultural exports is the lack of a direct cargo flight. Transshipment often compromises the freshness and quality of farm produce due to temperature fluctuations. Tourism is another area where we can gain. Sadly, gate fees at the Masai Mara recently rose from 9,000 shillings to 27,000 shillings for foreign tourists, which has pushed many Japanese tourists to Tanzania. And in 2024, Tanzania received 5.2 million tourists compared to Kenya's 2.4 million tourists, reversing our pre-COVID lead. Mr. Speaker, sir, as we look ahead to World Expo 2030 in Saudi Arabia, preparations must be Kurase sanatina durugo tokolera keonga chinsenya senjera abo kirano cheni ngoro kwaro ni ototo nyangire kuransa memenyerelio niga kurukwa isa makoli na boy kuransa ma transmission niga kurukwa mike na twensto kuganiryo obo ligerelio buyemenya Gatembe TV keonga kya mamugusi na boigo otwale obo tukobya.
Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati ande umsialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na woigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na woigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingencho ao ayuare ye chikala ao na woigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na woigo box corrugated asibego babwate Dumerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia aye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na woigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na woigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na woigo na Green ubutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukwenya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chingagicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yo akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo chigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.